Inshuti namwe bagenzi mukurikirana ibiganiro byacu hano kuri Kabaza Web TV, turabaramukije kandi turabahaye ikaze mu kindi kiganiro twabaza cy'uyu munsi. Ikiganiro rero twabaza cy'uyu munsi turi kumwe n'umutumire Komanda Cossan Kabura, akaba arongoye umugambwe Paripe Hutu FNL. Mushinga ntahe canke Komanda Cossan, turabahaye ikaze kandi turabaramukije. Urakoze nanjye kandi ndabaramukije. Ego, kubatabazi murashobora kwidondora muvuge n'ibyo musanzwe mukora? Kubatabazi, kubatanzi n'abarundi bake batoba barumva iryo zina. Komanda Kabura Cossan ni izina rizwi kuko bamwe batahanze ishusho, ariko mugabo kubatanzi yewe nije ndongoye umugambwe Paripe Hutu FNL, ndongoye kandi n'intwara miheto za FNL. Kandi nagira nyine ndamenyeshe abarundi bose ngumbure abo babibaza ko umugambwe wapfuye. Umugambwe ntiwapfuye, urahari kandi urakomeye, urabandanya neza. Ego, mu minsi ishize ni ukuvuga ku itariki 23 mu kwezi k'umunani, ku buhinga ngurukana bumenyi harabonetse ijambo mwashikirije abarundi bose na cyane cyane abari mu mugambwe wanyu. Umuntu ashobora kubabaza ati mbega ni kubera iki iryo jambo murisohoye ubu kandi hari haciye igihe mudasohora ijambo canke mutavuga? Ubisanzwe itariki 17 z'ukwezi k'umunani buri mwaka twama twibuka igandagurwa ry'iminsi gautura. Si kuvuga rero nkumbure yuko ataco twavuga buri mwaka tubivuga, mugabo nuko tutari bwashoboye kubisohora mu nzira nk'izi nyine z'ivyuma bigezweho. Ariko buri mwaka izo tariki dushikiriza ijambo abanywanyi bose ndetse n'abandi barundi bose, kuko n'abandi barundi bose twifuza nabo ko boza mu mugambo wacu Paripe Hutu, kuko ari ufite ivyiyumviro birashe bishobora kuzana amahoro yarama mu gihugu. Ego, hariho abavuga yuko mwoba mwararisohoye ubu kuko mubona yuko amatora agiye ayegereje, ni ukuvuga mu mwaka uza, bakavuga yuko mwoba muri ko musotera ayo matora. Vyoba ari vyo? Ibyo sivyo, nkumbure n'abantu baba bafite izindi ntumbero zabo zo gushaka kuvuga amajambo nyene bishakiye yo konona no kuduragiza abanyagihugu. Buri mwaka ibyo bintu twama tubikora birazi, uretse ko hano mu gihugu naho ubikora mu guhisha, kuko ubikoreye ku mugaragaro iyi leta ihari ishobora kuca ikugirira nabi. Ariko buri mwaka sizo tariki 17 gusa, itariki 18 n'ukwezi kwa kane buri mwaka twama twibuka ivuka ry'umugambwe. Hanyuma buri tariki 29 z'ukwezi kwa kane twama twibuka igandagurwa rya bene wacu mu myaka kuva mu myaka 60 kugeza n'ubu twama tubibuka. Nizo tariki rero 17 twama twibuka abanywanyi bacu n'abarundi bose ko twama twibuka igandagurwa ry'umunsi wacu gauturedi. Ego, umuntu agiye kumva ukuntu muvuga yuko umugambwe wanyu uhari utapfuye, ariko haraciye kirekire mutumvikana, ibyo mwe mubisigura gute kugira ngo abantu bashobore kumva yuko by'ukuri umugambwe wanyu utapfuye? Icyo kibazo ni cyiza cyane. Abarundi bose baba bari mu mugambwe n'abatari mu mugambwe nibavyumve.
ibyo bintu byarakuye ku mugambi wa kweri ingoma ndabamenyeshe abanyumviriza hose byabaye biri mu bintu muri kigaturemye yatubariye yuko umugambi umaze gukomera ugasamirana mu makungu uzoterwa n'igisizi imwe kimwe kitatu atakindi shaka atari ukunywa amaraso y'abarundi n'abana babo umutwe wa mbere umutwe wa mbere ni uw'abanye baducinyiza kugeza n'ubu baducinyiza. umutwe wa kabiri ni uw'abo dusumbiye bene wacu bahunze bari hanze baracinyizwa bategurwa nabi kuko umuntu dushobora kugira umwidegemvye mu rugo rw'uwundi. uwa gatatu ari nawe uzodukarira ku rukiro yindi biri ni uwo abahutu bene wacu bansumira inda bakunda kuba bajya baducinije banura n'utwo babatereye mu cyavu. uyo mugambi uwo mutwe rero uzogwana umugambo kugeza aho umera nk'uwapfuye ati mugabo ntuzoba wapfuye uzototara nk'igiti gihe kiremba ucutinda. ati rero bizogenda gute umuhitire niyavuze kuko benshi bakunda kuvuga ibyo gahuture niyavuze bakabivuga uko utariko kugira ngo yumvikane yuko bagira ku vyiyumviro vyiwe. yavuze ati umugambo umaze gukomera hadotera igihuhusi cy'ijambo nyinshi atakindi kigamije atari kugira ngo gisanzaze ubumwe bwubatswe na parike hutu. muri icyo gihe rero umugambi uzokwemerwa mu bwa parike hutu uzokwemerwa hanyuma abantu bake abaparike hutu bake basanzanya mu yindi migambo kugutinya kugirirwa nabi. ibyo byabaye rero muri icyo gihe hazosigaramwo abaparike hutu bake abo parike hutu yaritse mu maraso. ati kandi hazogera amakungu yavuze ko ikibazo cy'uburundi cyatorewe umuti. ibyo turabibona inyuma y'ibyo bise ngo ibiganiro by'amahoro byarusha. ati rero amakungu yavuga ko ikibazo cy'uburundi cyatorewe umuti ati nta mahoro yazoba yahari. ati mugabo mu nyuma ibintu bizohinduka bigende nabi niho umugambi uzototara nk'igiti gihe kiremba maze udutsinda. abarundi ntibabitahure. tutabaciriye mu ijambo mwavuze yuko hariho muri ya mitwe itatu mwavuze ngo harimo ababacinyiza. mbega ababacinyiza ni bande? birazwi uhereye kuri leta zagiye zihaba uretse leta ya Prodebu. izindi leta zose zagiye zihaba zagiye ziducinyiza. ni leta ihari ya CNDD-FDD iraducinyiza kuko birazwi neza. ni ibintu bigaragara ufite amaso ntiyerekwa. abantu birirwa baricwa uko buteye uko bwije. abantu birirwa barafungwa. abantu birirwa barahunga. hari n'abakurikirana iyo bahunze kugira ngo babagirire nabi. ibyo ni ibintu bigaragara. aha mu gihugu nta muntu afite imyidegemvyo yo gusaba ivyiyumviro vyiwe atari muri CNDD-FDD muri demokarasi nziza. narashitse ahantu cyane ibiganiro vyarusha sobo abarundi twiyimbiye tutaravye neza tuzotumira. none amasezerano yarusha yoyo muyaga yakwiki? icyambere amasezerano yarusha twebwe tuyagaya ku cyambere baradukumiriye nk'umuganga wa parike hutu. baradukumiriye ntabwo twigeze tujamwo nubwo twagiye turasaba ngo tujemwo baratwangiye. ubwo ari igitangaje nuko baca bagenda bavuga ngo imigwi yose ngo yagiyemwo mugabo kanatsinda ego imigwi yaragiyemwo twebwe si umugwi ni umugambi. hanyuma ugiye kwitegereza neza abagiye muri ibyo biganiro ntabwo bakunze kuvuga ukuri bakavuga ngo
imigwi yose yagiyemwo mugabo bakibagira ko tuhari kandi batuzi kandi ko turiho turarwana. icyo bakoze ni uko bo baciye barondera guharanira inyungu zabo, imyanya muri leta n'ibiti, bakaca bagenda kugabanganya nyene imyanya kugira ngo bo binezereze. Mu ncamake biriya biganiro ababigiyemo bari bafite intumbero yo kuzana amahoro mu gihugu yarama, ahubwo bariko barondera inyungu zabo bwite. Ego muvuga yuko mwebwe babakumiriye, ariko muragiye kubiraba abo mwari kumwe ubu bari muri leta, mbere n'ico gihe barashoboye gushira igikumu ku masezerano yo guhagarika intambara, nabo nyene baragenda barashirwa mu nzego z'igihugu. Ntibona kumenga mwebwe musa n'ukumengo mwasigaye inyuma, ariko abo mwari kumwe, abo mwafatanya urugamba bo bagiye kandi n'ubu bari mu nzego. hariho imvugo ikunda gukoreshwa n'abantu, abafaransa bavuga ngo divize pour kuganye, abangereza nabo bakavuga ngo divide and rule. Nico bakoze kugira ngo badodorereze umugambi parite. Abo twari kumwe rero nabo babonye ko borondera inyungu zabo, niyo bace baja muri ivyo bintu kugira ngo bibonekane yuko parite nayo yagiyemo, ariko sivyo. Parite ntabwiriza muri ivyo bintu, ndetse tubashima ko tutabigiye ko aya mabi yariko yaraba, natwe twari umugambi w'ubwirwa nawo wabifitemo uruhara kuko wasize amasezerano yagikumu ku masezerano itari bushike. aya makanatsinda baratinya umugambwe parite kuko barazi yuko umugambwe parite urinze uja ku mugaragaro. N'abo bandi bo bari muri yindi migambwe bose nka bose boca bagaruka muri parite kuko bose ni umuvyeyi wabo ni parite. Bagiye hariya kubera guhunga ntibicwe, abandi bagenda kugira ngo baronke icyo kurya gusa. Ego ubu umuntu yobaza ati mbega ni kubera iki muguma muhagaze kuri iryo zina rya parite hutu, mubisigura kwiki? Ndakeka izina ni izina. Baratinya ako kajambo ka hutu kubera bazi ko abahutu aje twatosheje kuva kera na rindi. Hanyuma sina igituma giti abantu bobabazwa n'iryo zina, mugabe ibyo bakora byose babikora bisubiza amaboko. Ibiganiro by'amahoro bya Arusha byashingiye ku moko. Leta zihari, leta ihari ishingiye ku moko. Imitambwe yitwa bemewe na leta ishingiye ku moko. Abahutu n'abatutsi yotinya gute kuvuga ko ari umuhutu, kandi ibyo bakora byose bisubiza amaboko. Hari n'ikirigiti ababivuga ko umugambo ibyo nari bibi, ni bamwe nyine bazi ibyo bakoreye abahutu, bashaka ko bitajya habona. None hariho imigambwe imwe muri Afurika yagiye iharanira intayo yo kwikukira ikoresheje amazina yerekana ko Abafurika aribo bakeneye kwikukira. Batanga akarorero muri Tanzania, hariho umugambwe Tanganyika African Abafrika, hakabaho ANC mu Afrika y'Epfo, African National Congress, hakabaho na Kenya. Byose yavuga aba Afrika, mugabo bamaze gutsinda abazungu, abarabu n'abahindi barabirukanye. Abo berekana ni bande bacinye ibibazo, naho ibibazo babicurika no gushaka guhisha ukuri, kandi ibyo bibazo byavuga ni ibibazo bijanye n'ibintu. Hari integuro z'aka karere biriko birategurwa, ingene ako karere ko kigangwa n'abatutsi. Ibyo biramenyekana, iturya umunwa kandi
kandi ari ibintu bigaragara. Ivyo rero nivyo parike dushaka gushira abona umuntu wese yimenye ko abo umunaka yakugutsa ahubwo abatutsi bahumbure bashira umutima mu nda, kuko parike ishaka kuzana ubumwe bw'abanyagihugu bose, abahutu, abatutsi n'abatwa, bakishira bakizana mbere bagatangira akazi n'agahinda. Ego, ariko umuntu agiye kubumviriza kandi akaraba kuva mu 2000 hafi na kabiri canke na kane tutihenze, umenga intwaro iri mu maboko y'abitwa ngo n'abahutu. None n'ubu muracavuga yuko abahutu bacinyizwa? Mbagije icyiyumviro cyiza ati leta ihari yitwa ko irongowe n'abitwa abahutu. Ni kweri n'abitwa abahutu, mugabo si abahutu mu mitwe, si abahutu mu mikorere yabo. Reka burya abantu ugiye kuraba harimo abitwa ko ari abahutu, usanga bafite ububi bugaragara. Icyo dushaka burya sindabona umututsi azavuga ati jewe kweri bene wacu si abatutsi bose bari, kandi si abahutu bose. Ndabisubiyemo, si abahutu bose bari, kandi si abatutsi bose babi. Abahutu bafite imico mibi, n'ibyo tubona ubu leta iriko irakora. Hakabaho n'abasitsi bamwe banegura ibyo bene wabo bakoze, n'ubu bicuza ati abantu baradukwegeye, abantu twarasakira akabisi n'agahiye. Ibyo rero iyo tuvuga ati leta ishimikiye demokarasi nyakuri, umuntu wese agira yizeye umwidegemvyo wo gusohora ivyiyumviro vyiwe. Icyo umugambi uza tugashaka gushyiraho intwaro nziza y'amahoro n'amajyambere kandi yubahiriza agateka ka zina muntu. Ndetse mu barengaha mu gihugu nimba agateka ka zina muntu kahari, agateka ka zina muntu karaho nyangwa, ugasanga naho abatekije inganda nibo bafashije indaka. Kandi kuvuga ikintu kimwe byarusha, baragiye bafaticanira kabuhariwe, babashira muri ya ntuzeye muri sena. Iyo sena bavuga yuko umuntu wese ari muri iyo sena, naho yoba yarakoze amabi ameze gutyo, arahariwe ntaburanye. Ati usanga abantu nk'ababuye yabirazi, abantu batekije inganda ntega amaranga, abantu mubishe ntuzeye, mubishe ndadaye arimo ubuyoya uramuvuga tutarya n'umunwa. Urupfu rwaza uturemye uyoya niyo bega ijana kwijana, ati azokwemera uburundi bukene mu bwabo uturemye apfe. Abantu bomenye, abarundi bose bomenye amakungu hapfuye Dawudi, abagahutu twarasigaye. Yego, ariko naho muvuga uko hariho nabo mwakoranye ngo Jacques Kenese we nawe yegeka urwo rupfu rwa Gahuturemi kuri leta ya kera, ariko biravugwa gusa nta hari vyemeza mufise mushobora kwerekana yuko ari we yamugandaguye. Uko bucatsi ko bwira, uko dwacu bavuga ibi turafite byemeza, igihe n'icyashika byose byerekana tubishyire ku mugaragaro. Ni nacyo gituma batinya ko tujya mu vyarusha, kuko bari bazi yuko byose dushobora kugira ku mugaragaro. Ego, ariko mu masezerano y'Arusha barategekanije uko ibyaha byakozwe muri kahise bizotegerezwa gutohozwa hanyuma bihanwe, kandi wonyene mwagiriza umushinga ntahe Petero Buyoya wenyine ubwiwe yarandikiye
ishyirahamwe mpuzamakungu ONI agibutsa yuko yorungika abantu mu Burundi kugira ngo batangure uwo mugambi wo kurondera ibyabaye muri kahise no gushiraho inzego zogira amatohoza mbere na sentare izohana abakoze ibyo byaha. Ariko we amaze kurangiza ikiringo ciwe ca mbere umenga bakurikiye mu nyuma ntibigeze bakurikira ibyo we yari yarasabye, baci bafata iyindi nzira. None aho muvuga yuko abakoze nabi ari bande? Buyoya arigira ko afise amayeri, mugabo amenye ko aha busiya natwe tuba turi munsi yaho. Ashaka gutanga akarorero kamwe. Warigeze guhurira i Nairobi mu butumire nari natumiwe nk'umukuru w'umugambwe, natumiwe n'umutama w'umutusi Mandela. Burya na burya hariho perezida Mukapa, perezida Moi, perezida Kagame, perezida Museveni. Buyoya yarubahutse aravuga ati aremeye kugirana ibiganiro na paripeutu FNL sa condition. Mugabo jena ndabwira ndi uyu yabyemereye ngaha byashoboka afite Bujumbura akaca avuga ibindi. Ashitse Bujumbura yavuze ngo nahawe amayinga abiri ena guhagarika intambara. Ndandikira umutama Mandela yabintu navuga ngibi ivyo yavuze nibi. Ibyo Buyoya bivuga kubera yari amaze kuja muri Sena agacibirwa hiyo nzira urwo ruzitiro yuko adashobora gukorwako. Ubu ariko icyo ariko arategura ukuntu abantu basanzwe bazi ibyahagiwe babihindukize babiremekebo. Nacyo gituma yagiye mu yindi migambwe kugira ngo yerekane yuko ariko arondera ukuntu abakoze ibyaha bocibwa imanza. Buyoya n'umubeshi wa mbere, Buyoya n'umwicanyi wa mbere abaho. Buyoya abarundi bamwiyubare. Eko ngira zoronka akanya ko kwishura kuri ibyo muvuze. Reka tubabaze mu ijambo mwashikirije, mwaravuze yuko abanywanyi banyu bagiye mu yindi migambo cyane cyane mukavuga mu mugambwe SNL w'ubu, mugasaba yuko ahubwo bovayo bakagaruka, mukavuga yuko uwo mugambwe uri kurabahenda. Mbega ibyo mubivuga mufatiye kuki? Icyo tubifata ko sekende mbere arabesha abaseneri ngo bakwerekeze ibyiyumviro ngo byagahuturende barasira. Hanyuma abantu bitwa ko barongoye seneri abantu twicara turavuga neza, turasesangura ukuntu ubwicanyi bwagiye buraba. Buyoya ari ku isonga. Hanyuma burya ngo igihe urondera kwiganzura ntayipfa ko wicarana n'uwo mugwanya ntabana nshobora kwitsinda. Naratanze akarorero. Burya nta utsirinda, nacyo gituma navuze uriya muto wa gatatu wacagishizimwe navuga. Abahutu benshi bansumirinda bakunda kuba baja batutsi n'abanyamahanga barutso babatereye mu capo. Abarundi batiko biza banyumve. Akarorero natanze ku byabaye mu Rwanda. RPF igihe yagwana yasize imbere Ntuzeye Kanyarengwe na Pasiteri Bizimungu, ariko bamaze gushika ku cyo bifuza ubariho. Muri ko basizeho Laurent Kabira abanyamurenge. Mugabo Laurent Kabira amaze kubashikana ku cyo bifuza ubu arihe. Cyo kibabera akarorero. Uyu munsi ni ikihe cyiza n'ayahe mavuta abarundi tokubahwa gusiga Buyoya kandi yaganda kuri muvyeyi wacu gahuturemye. Ngo tuvuge ngo ni mushinga ngo nk'abandi bashinga naye umwe kwa kundi baheza kutundukira abacu bakati bavuga ngo intibagira ntibana. Burya none
umuntu ugize ibikomere inkovu irahera niwama wibuka yamara ego none kugira ngo mwebwe mugiranire ingorane canke hagati yanyu havukemwo imigambwe yindi myinshi ibyo bavyavuye kuki ingorane muba mwahuye nazo nizihe? Ivyo biragaragara n'inda ndende kandi byari ngombwa bibe kuko biri mu buri umuhisi wacu Gahuturemi yatubariye tuzosanzara bansumirinda kandi bijya bintu byose bajyabo bagiye batanzara abandi n'abandi bakagenda batanguza datanje ngo bari ko bakwita ibyiyumviro bya Gahuturemi abandi ngo bari ko bakwita ibyiyumviro byo muri 80 bagatinya kuvuga ibyo ari byo byari ngombwa bishike akuwe ko abakristo tuzi yuko igihe cyo kugaruka k'umwana w'Imana hazoba ingwara z'intakira urukundo ruzotimba n'ibiki natwe ibi byose biriko biraba nivyerekana yuko umugambi wa Paripeutu uri mu nzira y'ukuri kandi turaririye gutsinda. Ego umuntu agiye kubumviriza kandi akumva n'iryo zina ry'umugambi wanyu, mbega muremere ko abatutsi baza mu mugambi wanyu? Turafite amategeko tubwira ko amategeko y'umugambwe n'umurundi wari we wese akwiga imyaka 18 abisabye kwinjira mu mugambwe arabyemerewe. Nihagira umututsi ahaguruka akavuga nihagira umututsi ahaguruka akavuga ati je narasabye kuja mu mugambwe Paripeutu baranyangira abone kuyo muntu tuzobimenya mugabo azobivuga nyene mugabo ndazi yuko uwo muntu ntawari mugabo umurundi wese abona yuko ibyo Paripeutu ivuga ari iby'ukuri yuko hari injyane z'amoko iyo mututsi aserutse emanga ivyo nta kibazo kuko burya nabivuze ko atari abatutsi bose babi canke abatutsi bose beza nkuko nabivuze yuko n'abahutu harimo abahutu bari n'abahutu beza. Ego akandi kabazo dushobora kubabaza nakabazo kajanye n'amasezerano yarusha. Nivyo amasezerano yarusha aravuga nayo nyene kubijanye n'ubwoko, namwe muravuga yuko ikibazo c'abarundi ni kibazo c'amoko. Mbega mwebwe muremeza neza yuko amoko mu Burundi ahari? Amoko mu Burundi yarahari, ni naco gituma ni mu majambo yose tuvuga no muri ariya majambo mperutse gusohora twibuka uruvuga umuhisi navuze amoko mu Burundi yarahari, abahutu, abatutsi n'abatwa. Abahutu 85 kwijana, abatwa 1 kwijana n'abatutsi 14 kwijana. Mugacu bavuga tuti kubera ibyagiye birahaca, harimo abapfuye harimo abavuka. Utegerezwa nimba bari gushiraho intege ibintu byo kuvuga ati habeho kuringanira. Dutegerezwa kugira rusansuma tumenye abahutu ni bangahe birashoboka bakaba badakwira 85 jana nibyo hejuru ngo turi benshi kumbe tudacika. Kumbure nabo bakaba abane kwijana cyangwa bakaba bari munsi y'ijana cyangwa batwa nabo batarimo kwijana bakaba barenga kuko nabo bararondoka. Hanyuma muri ico gihe yavuze ati kugabanganya nimba bashaka gusinga leta yo kugabangana abahutu abatutsi arusha bishoboka gute ko abantu 14 kwijana kubaha ibingana n'ibyuhaye abantu 86 no kuvuga abahutu n'abatwa. Mubona yuko ibigo yuko aba bagabunira ibintu bagikunda aba bantu 14 kwijana bakabaha byinshi ufashe ibintu tuvuga ibintu ijana ukata ufata
utanu ukabiha abantu 86 ibindi 50 ukabiha abantu 14 barira ninde wo ngo uriko ukora bye none ko umugambi parike uko tubyifuza ujya mu Burundi hari bwageraho gutanguza imigambwe myinshi mu Burundi imigambwe myinshi yashyizweho nk'uko nabivuze kugira ngo yice ubumwe bwari bumaze kubakwa n'umugambi parike dushaka ko icya mbere umugambi wifuza ko abantu bamanza kubakwa mu nzira y'ubumwe bakakundana kwinubana ku gahera hanyuma maze rero hakaba amatora none umuhutu akunze umututsi uwo mwangira cyangwa umututsi akunze umuhutu uwo mwangira ibyo rero ni ibintu dutegereza kuraba neza iyo abantu bavuga ngo tugabure ngo nusu ku nusu ibyo biharuro abo bantu bize ayo mashuri bayizeye aho ibintu abantu 14 abantu 86 wobaha ibiringaniye n'ibyo wahaye abantu 14 abo 86 ntubarenganye none byose ibyo dushaka intumbero kubaka ubumwe bw'abarundi ubumwe bw'igihugu abahutu abatutsi n'abatwa tugasangira kabisi n'agahiye maze tukamenya ingene imigambwe myinshi ikora ego ariko rero hariho abarundi bamwe batemera yuko amoko abaho mu Burundi bakavuga yuko ari ibintu byazanywe n'abazungu canke abantu bamwe bishiriyeho hariho n'abavuga mbere bati nimba ubo bwoko buhari kuva na kera ugiye guharura imyaka yo bihaciye imyaka ibihumbi n'iyindi Uburundi bwamyeho ni ukuvuga yuko abantu bagiye barongorana hagati yabo kushika naho bavanga amaraso yabo none ubu icyo mwotandukaniriza ko umuhutu n'umututsi cyo bari giki ku muntu nk'umbere bavuga ko mu Burundi atamoko yahari aho niho abantu bakosereza mbega utinya kuvuga ko amoko yahari mu Burundi icyo tuma umuntu atinya kubahwa kuvuga ati genda umuhutu wo mu Burundi atinya iki cyangwa akavuga ati genda umututsi wo mu Burundi cyangwa ati umutwa wo mu Burundi na cyane cyane abantu bagiye hanze bityo ngo barize atinya kwiyita umwe w'abahutu ukunda kugira ubwoba ngo reka nihuture mbe hoho nimba atamoko yahari abantu bahari bihutuye bihutuye atarabahutu mugabe igitangaje ni uko atabatutsi bitutuwe ibyo byose abantu batinya kuvuga ukuri kuhari n'amoko ni nacyo nabwiye Mutama Mandela ikibazo cy'Uburundi iri komplike ni nk'umurwayi umurwayi ajya ku bitaro umuganga apfa kubona ngo ubushyuhe bwaduze ngo uyu arwaye malariya agaca atangura kumuha imiti ya malariya uyu ntaba ari umudogiteri umuganga yabyigiye abitoye yonsa niyo urwaye abanza gupima akamenya umuntu arwaye indwara imusoterekeje ukungana iki maze rero niho rero iwe nk'umuhinga yabyigiye acamenya imiti amuha n'ingene ayikoresha uwo murwayi ibyo rero nabwiye Mandela ku kibazo cy'Uburundi icari cyo kwihutira kuza kugabanganya imyanya ikibazo cya bama nimba baganiro byari bifite intumbero yo kugarukana amahoro yarama mu gihugu bari kumanza intanduruko y'ubwicanyi intanduruko y'amaraso y'abanyagihugu yamaseseka buri gihe kugeza n'ubu yagiseseka nizeye isoko ryayo n'irihe nibyo rikwiye kuzirirwa ibyo rero zo bakiye bagira ati
ngo duhariranire gute ninde none wo baratuye ibyaha byabo sigiye nakoze nk'ubu turavuga abantu barashyira amajwi parike w'utuntu ubugambo w'amoko parike ikibi parike w'utu yakoze kiruta icyo ikorona yakoze n'ikiye abarundi banyumva bambeshe itaha cyagirizwa parike w'utu niryo zina bobaye batara abahutu usanga henshi bivugwa mugabo abahutu bari beza bari intungane ngombure uwo bakuraho byoba bitunganya ibintu byose ni ngombwa turwanire ubuhutu bwacu twahawe n'imana kiraganiro mu gihugu cyacu abo ntibitugura ngo dushaka kumara abandi no dushaka twese turinganiye imbere y'amategeko. Muvuze kuringanira imbere y'amategeko ntimumva ko bya bitigiri bya 55 ari uburinganire naho bamwe baba ari bake? Iyo tuvuze paripoti tuvuze kuringanira imbere y'amategeko ni ukuvuga nta wandya wangura nabivuze yuko twebwe umugambwe icyo ushaka cya mbere ukubaka ubumwe bw'abarundi nyakuri atari ya miganda y'inzu batekera hamwe ubwo nibwo bumwe bw'abarundi bagiye kugandagura inganda. Ushaka ko abanyagihugu bose basangira akabisi n'agahiye maze no mu byo bakora byose bakabanza kujya inama cyose hageze amatora mubona ubudukwiye arinde baba abahutu baba abatutsi bakicara bakora ati uyu yaradukwiye yaba umututsi ati yaradukwiye yaba umuhutu ati yaradukwiye ati hanyuma atakurara rubundi atakurara umutima uhagaze ngo bahava baza kunyica cyane atagutuma ngo nsohoye icyiyumviro baca bamfunga ngo nsohoye icyiyumviro baca banyica. Ibyo ndashaka no kuvuga kuringanira ni ukuvuga twese ubutegetsi bwita buva mu banyagihugu atari ibyo kuvuga ngo bariko bisunga ngo byavuye mu byarusha nimba bisunga mu byarusha twebwe baradukumiriye natwe nta burenganzira dufite nko kuba abatware cyane nta burenganzira dufite bwo gusohora ibyiyumviro byacu. Ego reka tuje ku kandi kabazo mu majambo mwashikirije mwavuze yuko mugiye kuza kandi ngo nimba kari mu kanwa yimbwa bagakuzayo ijambo muzokoresha ijambo, nimba bagakuzayo umusururu muzogakuzayo umusururu, nimba bagakuzayo ubuhiri muzogakuzayo ubuhiri. Mwashatse kuvuga iki? Okay, icyo twashatse kuvuga abarundi bose banyine batahure bakeneye kubonekana mu gihugu cyacu natwe nk'abandi tuzobonekana gute? Leta ihari igendere ku mugaragaro uhari kandi dukoreye ku mugaragaro aho tuzokwicara tuganire ibibazo tubitunganye werekane nimba ari amakosa twebwe twoba twakizwa cyangwa aho tuba tutagenda neza leta itwereke ifatikanye n'indi migambi bari kuri nimba naho ari byo twebwe tubereka atahara amahinu mugabo natwe bamenye ko dufite uburenganzira bwo gukora ibya politike mu gihugu cyacu ubuguma badutoteza ngo ni ibiti n'ibiti no umuntu uwo mwanka utaranamubwira ati nuze twicare mbwira ingorane zawe niko umwana gusa kubera izina icyo leta niyabyemera ati niba nabo n'abarundi rero baseruke nk'uko natwe twaserutse kuko ndede nabo bari mu ishyamba uvuga kugeza ubu abonye ko nubwo turi mu gihugu turi mu ishyamba duseruka hose hanyuma icyo kintu kibaye kuba berekanye ubushinga ntawe budasanzwe. Cya kabiri tuzagamike ijosi nyuma batwiruka ko igihe cyose natwe dukeneye kuhaba umuntu wibaza nimba rero ari gukoresha amajambo nimba ari gukoresha imisururu nimba agakuza y'ubuhiri bivana na leta ihari ukutse n'ihitemo
mbega ivyo mwibaza yuko bizoba ryari kumengo abanyagihugu nk'uko mwavuze ko abanyagihugu bageramiwe, agateka kazina muntu kageramiwe, muzohava mufata igihe kirekire? ibyo ngo leta ihari n'imikubita agashi ataba abantu n'abanyagihugu ni twebwe tubarongoye twebwe gute bakamenya yuko natwe dufite uburenganzira bakatwemerera aho ikibazo gishobora kwifuza cyane naho tubavuga bati oya abo bantu batuzanamo amacakubiri, abo bantu bashaka kutwononera, noneho bashaka n'ubwami, bashaka ko tudasenga Imana. Aho ikibazo mu migo y'abarundi bonyene ni twebwe abarundi nibo bazontuma, nibo bazombwira ati inzira tubona ikwiye n'iyi, kandi iyo nzira nimba ari iy'umusururu, nimba ari iy'amajambo, izoterwa n'uko leta ya CNDD-FDD izobiri kuyakora. Ego, ariko mu bihumbi 2001 igihe umushingantahe Agatongwasa abakuye mu mabanga mwari mujejwe, yavuga yuko we nabo bari kumwe canke bamushigikira, bavuga yuko mwebwe mwari mwihaye igikorwa cyo kuja mu biganiro vy'Arusha kandi atawa batumye. Ibyo navyo mubivuga kwiki? Icyambere cyo no bivuga kuri bijya byo Agato ngo ni kudeta. Agato nta kudeta yakoze, ahubwo Agato yashikije imburi z'ibyavuzwe na Gahuturemi. Ujya ukwasomirinda y'abansumirinda. Ndi umukuru w'umugambi, ndi umukuru w'abasirikare, hanyuma nawe ari umumambure wa etamajoro. Muramubaze iyo baniba yubaye Silvestre bari ba Mariko ba Mutokazi Andre barabamambure ba etamajoro, abo yabandi kubaniga barabiti gabo naravuze ijambo rimwe, ego murabitangaje mugabo muzosanzara, nta n'umwe azoba hamwe n'ubundi. Muraba bo bakoranye amakudeta kugeza uyu munsi, asigaye ari umwe Rudende wenyene, kandi Agati yari mu ba mbere twicarana yari tuvuga ingene boyoya twomurengutsa imbere ya sentare kubera ibikorwa yakoze. Umunsi paramweza Gato yahunze muri 88 igihe Tigahega na Marangara arahunga, ahunze uyu munsi iziriya mba hariya ziri Ntega na Marangara bibaza ko ari imige canke bishwe nande, bishwe na buryo yawe nyene akoresheje kajugujugu. Uyu munsi aramweza ari mu kwakwi. Umunsi rero Agati byavuga ni ibintu nyene by'ababandi twavuga birinda bakunda kuba baje badutoteje kuva kera, ariko arasiga amavuta mugabo amenye ko ariko araca mu nyenga bene wabo. Ego, mu majambo kandi mwashikirije mu gice cya kabiri cija mu mwashikirije muravuga mwavuga yuko muza kuvuga uko abazungu bashaka kuzimanganya umugambwe wanyu babifashijwemwo n'abantu bamwe bamwe, ariko ntimwashoboye kuvuga abo bazungu abaribo canke abo bantu bariko barakoreshwa abaribo. Murashobora kutubwira uko bimeze? Twaye twitegereza ukuja kwitwa ibihugu byinshi byo muri Afrika, kwitwa ngo twarikukiye, ariko nta kwikukira kuhari, turacyari munsi y'abazungu. Abazungu n'umuntu akeneye ibintu byo kwiyamamaza bo muri Afrika agenda gufukira abazungu. Abo bazungu barahari nivyo, kandi abarundi bariko barakoreshwa n'abo bazungu barazwi, kabona ushoka mu mugabo ngo bibarirwa benshi kuva bene byo. Abo bantu barahari, ariko intumbero yabo yose nyamukuru
no kuzimanganya ibyiyumviro by'umugambi utagihugu. Niyo ntumbero nyamukuru. Barahari kandi umuntu wese abonekera mu byo akora. Ariko tutabaciriyemwo mutabadomye ku rutoki, none mwumva abandi bantu abarundi bazobamenya gute canke abo abari mu mugambwe wanyu bazobamenya gute? Abarundi dufise ubwenge. Ubu kandi abarundi twaraciye ubwenge kuruta mu myaka yahera. Kuko ubu n'umuntu yakoroye, umurundi wese aribaza ati mbe ko akoroye asigura iki, ashaka kuvuga iki. Bazobabonera kurere yabo. Kandi barababona, barazi. Uyu munsi uwo babwira ati nimukosore amasezerano y'Arusha, ibyo mwokosoramwo ni biki? Cyangwa cyakukubwira kandi ndashaka no kubwira abarundi bose. Ibiganiro ni byiza kandi byari bisufite intumbero nziza. Hanyuma kandi ibiganiro ari amasezerano y'Arusha. Nibe abafata nk'uko Bibiliya cyangwa Korani. Ibyo nibyo bitabo bibiri bitagatifu. Ntarumva umuntu wari wese kwitavuga ngo ahana ngo induzeye umutima munaka duhindure tugire ukuntu tubaha. Amasezerano y'Arusha n'aya mantuze amabwiriza shingiro y'ibihugu yarahindurwa. Ujya ntiyumvire ujya ntumvire yari mbi. Mbere bari bayishingiye ku musingi mwiza w'amoko Tutsi. Hanyuma burya n'ubu leta ihari ivuze ati nimuze twicare twongere dushyire mu rwego mwarakumirwe tubanze tuyakosore amakosa yoba yarimwo. Rero tucoka tubivuga ngo bimeze uku n'uku kuko nayo masezerano tuyumva hejuru ntayo tuzi, mugabo uko twumva bivugwa tuzabe n'imikorere yanyuranye. Hanyuma n'iyi sentebe ivuga amasezerano y'Arusha ntayo yemera. Bagiye mu biganiro bahawe gusa kugira ngo bashyirwe ku ntebe. Ndakeka nicyo gituma nkumbure ibintu ntibyari kureka kuzamba, kuko ushobora kuvuga ngo uranywanisha abantu ukaca uvangura ngo aba nibo dukeneye ngo aba nabo ntabo dukeneye. Umutware umwe mu bari bahagarariye ibyo biganiro dushaka kumuvuga kwiruna, mugabo nabo kubera abatware abantu b'imbangamatwi henshi bashaka bazomubwire, yavuze ngo ntidushaka ko ari kurutu umugwi umwe ushobora kongera kudusubiza inyuma ngo twonone ibyakozwe n'imigo myinshi. Naravuze nti nabwiye ati ni umukuru w'igihugu, naramwishyuye nti uri umwarimu ugatanga igiharuro ati 2 kugwiza na 2, benshi bakavuga ko ari 22. Umwe cyangwa bakavuga ko ari 4. N'ubu bavuga ko yatoye ikibazo. Yunama bari parafuha. Arambabarira umukuru ntafuha, mugabo nanjye naciye mbona byagamije kuvuga ibyo ari byo. Hanyuma igitangaje ibiganiro by'amahoro biba hagati ya leta nayo ibihagarariye n'imigambo yose yemewe n'iyo leta. Hanyuma n'abagwanya iyo leta. Abo mu Burundi siko byabaye nk'abantu bahamagaranye ati wana twese turabashinga amateka, twebwe turabashikiranganji, natwe turabambasaderi, natwe turabakozi b'Imana, nimuze twicare tuvugane. Dushobora kugira ibiganiro bikazana amahoro nk'uko umucamanza yabivuze, mu gihe abariko baragwana bakumirwa bashyira uruhande nta mahoro burondera. Noneho tuvuge ngo dushaka kurwana ujye kuyikingira
iyo FNL tuvuga FNL ni igisirikare cy'igihugu cyateguwe na Bardeautu kudukomene kiri igisirikare cy'igihugu igisirikare gicungera umutekano w'abanyagihugu n'abatware babo n'amasaro n'indurezi atari igisirikare kibatoteza atari igisirikare kibakurikirana niyo bahungiye kuva kuri rero leta ihari nimba ishaka kwerekeza mu demokarasi nyakuri igenda teka bashobora kwicara bakabyiyumvira ko ndazi nabo nibabyumva kumbure izamwe yahiye kumuriza kanziyemo nabo kabagendamwo batisubiye ko neza bazobishyira boko kugira ngo bangire nabi sinshobora kuvuga ibi nibisubire ko nk'uko nabivuze aba imbuzi mbona zirakoresha gutoteza bene wabo ejo buca nabo bizahindukirira barabi byabaye mu Rwanda ingene interahamwe ziriko narabivuze kandi n'ubu ndabisubira FDD ni ihindure imikorere FDD ni irekure nyakuri umuntu yishire yijane ibisigaye nabyo muraba ngene amahoro mu gihugu cyacu yasasize indamba n'ahandi ho isigaye n'ibyabandanye ko nizo amaraso igihugu mitemba mu gihugu. Ego reka tubabaza akabazo ka nyuma nako kuba kajanye n'ibihugu byo mu karere mbega mubona ibyo bihugu byo mu karere Burundi burimwo hari ico bifasha kugira ngo izo ngorane ziguma zigaruka ngo zirangire canke ibyo bihugu vyoba biri ari byo nyine biri ntambamyi ku mahoro y'u Burundi? mu bihugu by'aka karere k'ibiyaga bigari igihugu cya mbere noshimira ni igihugu cya Tanzania. Tanzania yaracumbikiye impunzi kandi ifise umutwaro munini ku mpunzi cyane cyane z'abarundi n'abafite gusa n'abakongomani. Tanzania yagiye yakira impunzi nyinshi cyane kandi yarazifashije zarashoboye gusubira iyo zafunze. Tanzania yarakuze n'ikibanza cy'ibiganiro n'ikibanza ko haberamwo ibyo bise ngo ibiganiro byo kuzana amahoro Arusha. Tanzania niyo yirigwa iravuga ati nimwumvikane noneho ubu birabonekana ko isa niyaremerewe n'umutwaro w'impunzi kubera Burundi buvuga ngo Tanzania ibabikiye abanza ariko burya nta muri aka karere k'ibiyaga bigari Tanzania ni igihugu twemera ko cyubahiriza agateka kazina muntu kandi kitaho imbabare ariko nk'u Rwanda no yaba u Rwanda rufite Kongo wavogeye muri Kongo ko rurisa abakongomani amakuru araraba EU iraraba ntakivuga uzeye urabe 7 Museveni wewe yahinduye azanye ubwami nk'ubwo na ndedefide bariko barazana mu Burundi aho tusanga ugiye muri Kongo naho utusanga n'ibintu by'ubutakaje aho ikibazo cy'uburundi ari inzeguro ihari nacyo gituma nubahutse kuyivugiza ari inzeguro y'abantu bashaka bafise indoto nuko batwara aka karere k'ibiyaga bigari. Abo nabo ni bande? Biraje ba Kagame na ba Museveni byose na ba Kabura n'ubwo Felix ni perezida wa Kongo mugabo kumuvuga ariko kandi usanga ari perezida adafise inguvu agira kumugezano yasinywe n'abandi gituma kugeza n'ubu Kongo bashaka kubigabura barafise intumbero zabo ahubwo na Tanzania nabo bararaba kuko ngo umuriro wakudikirira gisigaye bazungurutse n'ibihugu by'ingorane
ariko kandi bibaza hari abagabo ntihagwa kabiri ntihabuze abatutsi cyangwa amaleta mwamwe yamaze kubona yuko ibiriko bikorekera muri aka karere amahoro bishobora kuzana kandi abo bose navuze ni abantu bariko bakoreshwa n'abazungu kugira ngo abazungu bongere kuza gutwara umutungo dufite twiherewe n'Imana. Ntajya amabuye y'agaciro ari muri Kongo ariko yajaye abazungu bafite ibigwanisho byo kutumara ekeri iri mu Burundi yahawe abarusiya bihuzeye. Ubu rero leta izazana ibigwanisho, ibyo bigwanisho izana mu bigwanisho guhonya abarundi tudafise tudahuje ibyiyumviro demokarasi n'ijambo ni ukuvuga yuko umuntu utamwemerera ngo aterure ibyiyumviro byiwe, ahubwo icyo duha paripoti tugashinga leta tugashyiraho klima turatemerera imigambo myinshi umuntu wese akiyamamaza. jewe mfise umugambo nivuga babwira abanyagihugu mugabe ikintangaza muri Afrika usanga twese tugera gukutamira abazungu usanga ibipapuro ni mike cyane. ndibaza muri Amerika nta migambo ishika ihari ihari n'indi itamenyekana uburyo murari ahubwo kangana n'ingumi ingahe biteye isoni. ubu umugambo ugasanga umuntu n'umugore wiwe n'abana bashinze umugambo ngo n'umugambo, izo ni ingorane. kangana byose nuko abantu sinzi imbere iyo umugambo wabo imbere ineza y'abanyagihugu kandi umugambo uraga abasirikare b'igihugu n'abasirikare b'igihugu bamenye igikorwa cyabo ari gukingira abanyagihugu imari zabo n'imbibe z'igihugu si gutoteza igihugu. ari uwahora kuvuga ngo tire urukwatire urase rasa kubera kurasa ibyo no ibintu bigeze ntabyo kuvuga ngo ni itegeko rya gisirikare. itegeko rya gisirikare utakwaye umuntu akaca kubwira ngo ukacurasa ugasanga arakwaye ubu ni ukuvuga kubera ikintu gukorwa hanyuma imbere y'aho umuntu akora ikintu icyo ari cyo cyose arabe abanyagihugu babyakira gute, intwaramiheto zirakira gute. akajambo kanyuma icyo mwosaba abanyagihugu muri rusangi hamwe na leta y'u Burundi hari uyu munsi nakahe? mbere kuri leta leta mwebwe abanditsi b'amakuru muravugana n'abantu bose kandi murafite uruhara runini rwo kugarukana amahoro ko muduhatwe rw'abanyagihugu umwitegembyo wo gusaba ibyiyumviro byacu. ibi muhamukora biratunezera cyane. murakoze. nimba koko leta ishaka amahoro niduhamagare twitare tuvugane tuve mu gifuri turimwo biturinde kugira ngo dukore inzira zindi abanyagihugu turanyotewe amahoro baba n'aba FDD nyene nta mahoro bafishe mu mitima kuko basigaye bajyana n'ababanyi batari muri iyo migambo. icyaka twebwe murabanditse b'amakuru mubaze leta ni kubera iki umugambo parite w'utu FNL utemerewe kuja mu biganiro. bivuga ko abivuga hanyuma mubaze abo bitwa ngo baravuye muri parite ngo twari kumwe n'ibiki bakiyita yuko bakwirikiye ibyiyumviro by'umunsi gawuturemi bakavuga ko bangubise kudeta n'ibiki ibyo banyagirije ubucuti banyagirije imiduga amazu amato yaroba irinda gutakiye yenda kunda abantu bavuga ukuri barivuge ku mugaragaro babyereka abarundi areke kuza baranduza abantu nibyagaragara yuko ibyo bintu koko narinda bifise
aho nzokanezerwa kubera abazoba bavuze ukuri kuko twebwe dukunda kuvuga ukuri n'ahandi batabyerekanye ni ngombwa umuganga uzoguma ubyishyuza mu banyagihugu babivuge ababwiye bakabajuragiza babivuge kuko umuntu wari wubatse inzu urashobora kuyisenyura mugabo ntavuga ati yari ngaha uhindura plaque ntiyihindura nimero za plaque ntuzihindura byose gusa abantu bareke kujuragizwa nk'ubu sohoye amajyana harimo abantu wumve mushobora kuba bakavuga ngo nta mpamvu yo kuri bavugana n'abantu nk'abariya yego barabinegiriza mugabo bamenye yuko igihe twicaye kandi abarundi nabo si kumwe barababaye barabona burya batahure kandi ko akadateye twe kotswa bidashoboka ego komanda Cossan Kabura turabashimiye kuba mwashoboye kuduha akanya kugira ngo tuganire. urakoze nanjye ndashimye kuba mumpaye umwanya tubaganira. Ego inshuti nabo bagenzi rero muza gukurikirana ikiganiro cyangwa mwagikurikiranye turabashimiye. Tuzosubira rero ikindi gihe mu kindi kiganiro hano ku ihuriro ryanyu Kabaza Web TV mu kiganiro twabaza. Mwari kumwe nanje Irere uri nkuru nkuko musanzwe mubimenyereye.